Ech sinn de Claude Pündel hei vu Meechtem aus dem Domaine Viticole Pündel-Hoffelt. Mir stinn hei am Keller, den Haaptkeller vum Haus, deen huet dann mäin Urgrousspapp mat sengem Brouder vu méi wéi 100 Jar gebaut. A virun 15 Jar hu mir och den Domaine Pündel-Air vu Wormer mat hei bäigeholl. Wat fir en Wäin zerwéiers de eis? Dat hei ass Gris de Gris. Mir maachen elo schonn déck 25 Jar Gris de Gris hei am Haus an ech war een der éischter, deen es gemat huet an en ass immens beléift bei de Leit. Mir verkeefen se ëmmer méi. Prost! Prost, ass e ganz fruchtege Wäin. Schmaacht ganz vill no Aprikos an no Kréischelen. Ass wierklech fruchteg, fein. Dee passt bei ganz vill, dat ass esou de richtege Grillwäin. Jo, de Summer wéi de Wanter, mir verkeefen dës ganz Joer dran. Jo, dat heescht zanter 1995, da waars de praktesch den alleréischten? Ech meen et war nach en aneren, ech weess awer net méi wën, awer ech war wierklech de éischten. Jo, jo, jo. An dat verkeeft sech zanterhier wéi Bréidecher? Ëmmer besser, jo. Mir setzen all Jahres nei Pinot Gris un fir es ze maachen an och dis Jar, lescht Jar an et ass e Genoss elo wéi schéin déi Planze wuessen an dofir freeë mir eis drop geschwënn mol ee Kéier genuch Gris Gris am Haus ze hunn. Deen hat och vill vill Zocker selwer, ne? Deen hat vill Huxler. Jo jo jo, dee muss och ganz laang hänken, d'Drauwe mussen héich zeideg sinn fir datt se och déi Faarf do kréien.